Assalawma áleykum, húrmetli tıńlawshılar. Men Atabek Alimov, Qaraqalpaq mámleketlik universitetindegi professor-oqıtıwshılardı, jas professor-oqıtıwshılar, doktorantlar ushın, aspirantlar ushın, magistrlar ushın, keleshekte dúnya tán alǵan joqarı H-indekske iye bolǵan, impact faktorǵa iye bolǵan jurnallarda maqalalar shıǵarıw, qanday jazıw boyınsha, metodlar boyınsha búgin sáwbet etemiz. Bunda IMRAD modeli menen maqala jazıw boyınsha búgin sizlerge ózimniń seminarımdı usınbaqshıman. IMRAD modeli sisteması 1972-jıldan baslap xalıqaralıq bazalarda tán alınǵan jurnallar talabı esaplanadı. IMRAD, Introduction, Methods, Results and Discussion degen sózlerdiń bas háripleri bolıp, IMRAD sisteması júzege kelgen. Bul 1972-jıldan baslap usınday talap qoyılǵan bolsa, xalıqaralıq bazadaǵı jurnallardı, bizler jaqın-jaqın jıllardan baslap ilimpazlarımız bul talap boyınsha islep atırmız. Endi jas professor-oqıtıwshılarǵa, aspirantlarǵa, doktorantlarǵa, ilimiy jumıs islewdi baslaǵan magistrlar ushın qollanba sıpatında qabıl etesiz. Birinshi náwbette maqalanıń atı. Maqalanıń atı qanday bolıwı kerek? 10 sózden artpaǵan halda qısqa hám sáwlelendirip atırǵan problemalar, sheshilip atırǵan problemanı aytıp qısqa gápten ibarat bolıwı kerek. Maqalanıń atına qoyılatın talaplardı bilemiz. Endi qanday problemalardı hár kim hár taraw boyınsha fizika, matematika, ximiya, sociallıq pánler, gumanitarlıq pánler, hár qaysında hár qıylı talaplar boladı. Bizler maqalaǵa annotaciyada abstrakt jazamız. Abstraktta, demek, usı ilimiy jumıstıń maqseti, obyekti, paydalanǵan metodlar, tiykarǵı juwmaqlar hám qısqasha nelerden ibarat bolıwı kerek endi. Bunda inglis tilinde kiritiliwi júdá maqsetke muwapıq, sebebi jurnallardıń derlik bir 80 procenti inglis tilinde maqalalardı qabıl qıladı. 150 sózden 300 sózge shekem, demek, annotaciyasın jazıwımız zárúr boladı. Bunda, álbette, Scopus, Science Direct, Springer jurnallar bazasındaǵı jurnallardan paydalanıw arqalı olardaǵı abstraktlardı kóriw, annotaciyasın kóriw arqalı jazıwımızǵa boladı. Qay dárejede jazılǵan, qanday metodlar menen kórsetilgen. Keywords, giltli sózler, maqaladaǵı eń kóp qollanılǵan sózler, maqalanıń tiykarǵı mánisin beretin sózlerden tórt, altı, 10 danaǵa deyin kirgiziw inglis tilinde keywords. Bul xalıqaralıq bazalarda Scopus, Science Direct, qáleseńiz, Google Scholardıń ózi, Rossiyanıń e-library bazasında, barlıq bazalarda hám, demek, eger maqalanıń atın bilmesek, giltli sózlerden tórt-bes danasın kiritsek, sol giltli sózler bar maqalalardı shıǵarıp, izlep tabıw imkaniyatına iye bolamız. Introduction, kirisiw. Biz bilemiz, kirisiw bóliminde eń qıyın bólimi maqalanıń kirisiw bólimi. Endi maqalanı jazıwda alımlar hár qıylı metodlardan paydalanadı. Birewleri eksperimentten baslaydı, birewleri problemanı qoyıwdan baslaydı, onı sheshiw jolların izertlewden baslaydı. Kirisiw bólimi negizinde eń maqalanı jazıp bolǵannan keyin eń aqırında jazılǵan maqul shıǵar dep oylayman, pikirimshe. Bunda qanday metodlardan paydalanǵanı, kimler izertlegeni, maqala boyınsha burınǵı izertlegen alımlar, obyekt boyınsha maǵlıwmatlar beriw tiykarınan maqset etilgen. Bunda demek, 5-10 ádebiyattan paydalanıw imkaniyatına iyesiz. Bes ádebiyatqa shekem, kem bolmaǵan halda, bes ádebiyattan kem bolmaǵan maqalalarǵa silteme beriw kerek boladı. Sonda kirisiw bólimin tolıq juwmaqlaǵan bolamız. Metod bóliminde, bul metod bólimi hár tarawda, máselen, fizika, anıq pánler, tábiyiy pánlerde anıq metodlardan paydalanamız. Endi gumanitar, social-gumanitar pánlerde de metodlar bar, abstrakt metodlar bar, salıstırıw metodları bar. Usı metodlardan qanday paydalanǵanı, problemanı qoyıwı, usı bólimde, tiykarǵı bólimde jazıp kirgizemiz. Bul metodlardan paydalanıw qalay, strukturasında, metod strukturasın úsh-tórt bólimge hám bóliwge hám boladı. Sebebi tek, máselen, tábiyiy pánlerde obyektler boyınsha izertleytin bolsaq, hár obyektti, demek, paragraf sıpatında bólip, metodtıń ishine kiritiwimiz múmkin. Eń úlken bólim esaplanadı. Results degen, demek, nátiyjeler, nátiyjeler bólimi qısqa, usı metodtan paydalanǵanda qanday nátiyjege eristik, solar haqqında kiritsek, júdá maqsetke muwapıq. Endi methods bóliminde burınǵı alımlardıń, basqa alımlardıń izertlegen obyekti boyınsha usı temaǵa baylanıslı olardan siltemeler alıw júdá áhmiyetli. Sebebi, máselen, eger bir gápti jazatın bolsaq, bir gáptiń ishindegi sózler antiplagiat programmasında kóp sáwlelengen bolıwı múmkin. Hám plagiatlıq, demek, qaraslılıq dárejesi, quramlılıq dárejesi joqarı bolıwı múmkin. Sonıń ushın bunda ádebiyatlarǵa silteme beriw maqsetke muwapıq. Siltemeler qansha kóp bolǵan sayın, yaǵnıy basqa ádebiyatlardan qansha kóp paydalanǵan sayın, ózlerimizdiń ilimiy jumısımız boyınsha keń túsinikke, basqa alımlardıń pikirlerine hám múnásibet bildiriwge erisemiz. Juwmaqlaw bóliminde erisken nátiyjemizdi figura, ya bolmasa tablica formasında, ya bolmasa anıq bir maǵlıwmatlar keltiriw arqalı usı paydalanǵan metodlarımızdıń nátiyjesin sáwlelendiremiz. Discussion bóliminde, demek, diskussiya qılınadı. Bunda analizlep, máselen, basqalardıń, máselen, pikirlerin keltirip, ózimizdiń pikirimizdi jazıw imkaniyatına iye bolamız discussion metodında. Yaǵnıy diskussiya, eksperimenttiń nátiyjesi boyınsha ózińizdiń pikirińiz, burınǵı nátiyjelerge pikir bildiriw arqalı usı jerde pikirlerimizdi sáwlelendiriw imkaniyatına iyemiz. Conclusion bóliminde, juwmaqlaw bóliminde, demek, usı joqarıdaǵı ózimizdiń nátiyjemiz, basqalardıń nátiyjesi, alınǵan obyekt boyınsha ulıwma maǵlıwmat berip, ózimizdiń pikirimizdi keltiremiz. Qanday nátiyjege eristik, qanday boldı, keleshekte qanday maqsetler qoyıladı, sonı. Endi reference bólimi eń áhmiyetli bólim, baǵana aytqanımızday, reference bóliminde bibliografik dizim, demek, paydalanǵan ádebiyatlar dizimin keltiremiz. Bunı dúnya júzinde eń kóp qollanılatuǵın formatlar bar. Bunda American Psychological Association degen format bar, altınshı, ne, birinshi maqalanıń, máselen, avtorı, odan keyin maqalanıń atı, jurnaldıń atı, shıqqan sanı, jılı, hár qıylı. Máselen, avtordıń atınan keyin jıl keledi American Psychological Associationda. Demek, ózlerimizdiń gosstandartta bolsa, rossiyskiy gosstandartta bolsa, bunda maqalanıń avtorı, maqalanıń atı, jılı eń keyinde keledi, betleri. Soǵan, eger bibliografiyalıq maǵlıwmatlardı durıs keltirsek, bul alımlar da ózleriniń profillerinen kórip, siziń maqalańızdı kóredi. Sebebi óziniń maqalasına biz silteme beretin bolsaq, ózine silteme bergen alımdı kórip, ol da siziń maqalańızǵa kommentariya beriwi múmkin, yamasa óziniń maqalalarında paydalanıwı múmkin. Sonday usı siltemeler beriw arqalı alımlar birge islesiwi, kollaboraciyası júzege keledi. Eger sizge maqalańız unasa, xat jazıwı múmkin, yaki bolmasa ózińiz minnetdarshılıq xatı sıpatında jazıwıńız múmkin. Tiykarınan IMRADta usı talaplar esaplanadı. Yaǵnıy strukturası sál-pál ózgeriwi de múmkin. teoriyalıq bólim, kirisiwden keyin teoriyalıq bólim, odan keyin statistika metodlardı qollanıw, modellerdi qollanıw, juwmaq, nátiyjelerden keyin juwmaqtı keltirip, hár qıylı formatta keltiriw múmkin. Tiykarınan IMRAD modelinde, stilinde usı talaplar qoyıladı. Endi mısal sıpatında Springer jurnalındaǵı, Springer bazasındaǵı bir maqalanı alatın bolsaq, máselen, abstraktte jazılǵan. Abstraktte, demek, házirgi dúnya júzindegi bolıp atırǵan waqıyalar, bunıń áhmiyeti qanday, usı maqalada qanday metodlardan paydalanǵanı, qanday statistikalıq maǵlıwmatlardan paydalanǵanı, erisken nátiyjelerdi qısqa ǵana maqalanıń mazmunın ashıp beretin dárejede annotaciya jazamız. 150-300 sóz átirapında. Kirisiw bóliminde, demek, usı maqalaǵa kirisiwde tiykarınan házirgi waqıttaǵı jaǵday, bul boyınsha kimler izertlegeni, bizlerdiń izertlep atırǵan obyektimiz haqqında qısqa ǵana túsinik keltirip ótemiz. Bul bólim júdá úlken bolıwı da shárt emes, qısqa bolıwı da shárt emes. Maqalanıń túrine baylanıslı. Máselen, maqalalar hár qıylı bolıwı múmkin. Maqala bir maqalaǵa otzıv sıpatında ya bir kitapqa otzıv sıpatında beriliwi múmkin. Qısqa maqalalar. Uzın maqalalar 17 betten joqarı, 20 betten kóp boladı, máselen, 15 betten kóp boladı. Soǵan muwapıq bul bólimlerde, máselen, bólimlerge mına jerde ajıratıp qoyıptı, introduction, obyekti, máselen, statistikalıq maǵlıwmatlar, metodlar, nátiyje hám diskussiya, odan keyin juwmaqlaw hám neler, rekomendaciyalar dep berilgen. Hám bul jerde примечание de berilgen, notes bólimi de bar, siltemeler bólimi, odan keyin reference. Referensti kóretin bolsaq, máselen, mına American Psychological Association stilinde jazılǵan, máselen, avtorlar bar, 2015, и maqalanıń atı, jurnaldıń atı, jurnaldıń sanı и betleri hám maqalaǵa silteme kórsetilgen. Bul eger ne qılsaq, Google Scholardan kóriw múmkin, maqalanıń ózin kóriw de múmkin de, siltemesi berilgennen keyin. Bunda avtordıń ózi hám, mına maqalanıń avtorı hám siziń maqalańızdı oqıydı da sonda, eger stili boyınsha múmkin. Pareta degenniń maqalası. И 32 márte silteme berilgen. Kimler silteme bergenin hám kóriwimiz múmkin, hám maqalanıń ishine kirip, qanday jerinde paydalanǵan, bular haqqında hám itibar keltirsek boladı. Sonıń ushın, húrmetli tıńlawshılar, eń áhmiyetli tárepi, eger bizler maqalalar dizimimizde обычно Ózbekstan talaplarına muwapıq úshte tórtinshi forma bar, sol boyınsha maqalalar dizimin kiritemiz. Buǵan qosımsha ráwishte ózlerimizdiń maqalamızdı American Psychological Association formatında ózlerimizdiń maqalalar dizimin kiritsek, bir jerge toplap, jıynap shıqsaq, kafedrada ya bolmasa bir tanıytuǵın aspirantlar bola ma, ustazlar bola ma, maqalalarımızdı usınsańız, maqalalarımızdı usınsaq, olar paydalansa, bizlerge silteme berse, ózlerimizdiń H-indeksimiz kóteriledi. H-indeksimizdi kóteriw ushın birgelikte kollaboraciyada jumıs islewimiz zárúr boladı. Eger bizler, máselen, Zikriyaev, Nurımbetovtıń maqalalarına silteme beretin bolsaq, mınday American Psychological sistemasında maqalalardı toplawımız kerek. Eger, máselen, onıń ushın, álbette, eń qolay metodı bul Google Scholar. Google Scholarǵa kirgenimizde, ózimizdiń profilimizdi ashamız. Máselen, men ózim profilimdi ashatın bolsam, Ecological Tourism in the Republic of Karakalpakstan, Historical Place and Protected Areas degen maqalama 17 silteme berilgen hám bul silteme kimler tárepinen berilgenligin kóriw múmkin. Eger bul maqalaǵa silteme beriw nesin kóretin bolsaq, máselen, izlep kóretin bolsaq, mine, «Цитировать» degen túymeni basamız. Hám mine, Gosstandart, minekey, qanday bolıp, birinshi avtor, avtorlar, ekinshi maqalanıń atı, úshinshi jurnaldıń atı hám jıl, hám jurnaldıń sanı. Odan keyin betleri maqalanıń. Eger American Psychological Center Association formatında bolsa, avtorlardıń atı tolıq, minekey, odan keyin jıl keledi. Jıl, máselen, parqı bar. Jıl mına jerde ortada kelgen, mına jerde avtordan keyin. Keyin maqalanıń atı, keyin jurnaldıń atı hám sanı, keyin betleri. Eger mınanı alatın bolsaq, kopiyalap alamız, копировать etip hám ózimizdiń faylǵa qosıp qoyamız, máselen. Eger sóytip jıynaytın bolsaq, eger usınday qılıp alatın bolsaq, faylımızdan ózimizdiń bazamızdı jaratqan bolamız birinshiden, hám basqalarǵa da maqalanı oqıwdı usınıs etiwdi ámelge asırǵan bolamız. Endi bul ózimizdiń bazamızdı jaratsaq, máselen, kafedrada, máselen, 10 adam bir maqala ústinde islep atqan bolsa, eger bir maqala, máselen, 20 betten aslam bolıwı kerek bolsa, 15-20 bet, 16 betten joqarı bolıwı kerek. Eń keminde 16 betten joqarı bolıwı kerek. Bunıń ushın, álbette, kóplegen ádebiyatlardan paydalanıw maqsetke muwapıq. Ol ádebiyatlardıń analizi, kimler izertlegen, qanday paydalanǵan, metodlardan paydalanǵan ushın, álbette, demek, usı bazalardaǵı maqalalardı bir qatar kórip shıǵıp, ózimizdiń temaǵa baylanıslı izertlesek, máselen, 10 adam ózleriniń maqalalarına silteme berse de boladı. Usı temaǵa baylanıslı aldın maqala shıǵarǵan bolsa, onıń ishindegi sózlerden paydalansa, bul júdá jaqsı jaǵday. Men doktorantlarımızdı, aspirantlarımızdı, jas professor-oqıtıwshılarımızdı birgelikte islewge maqalanı, yamasa ózlerimizdiń maqaladan ózlerimiz paydalanıw, kafedra aǵzalarımızdıń maqalalarına pikirler jazıw maqalamızda da, bul hám birge islesiwge alıp keledi, hám bir-birimizdiń H-indeksimizdi kóteriwge alıp keledi. Bunda, máselen, men Google Scholardaǵı profilimdi kóretin bolsam, máselen, 17 silteme berilgen. Mına maqalada 16 silteme, 15, 13. Eger, máselen, tek ǵana bir maqalamda silteme bolsa, H-indeksimiz 1 boladı. Eger eki maqalamızda ekiden artıq silteme bolsa, bul H-indeksimiz 2 boladı. Úsh maqala bolatın bolsa, úsh maqalada úsh silteme bolatın bolsa, bunda da H-indeksimizdiń kóteriliwine erisemiz. Odan keyin bizler oylaytın edik, ótken jıllar dawamında alımlarımız mámleket tárepinen qoyılatuǵın talaplarda monoavtor, jeke avtorlıqtaǵı maqalalardıń sanın kóbeytiwge háreket etetin edik. Bul, álbette, jaqsı, biraq xalıqaralıq, dúnyajúzilik tájiriybede avtorlar sanı qansha kóp bolǵan sayın, bizlerdiń, máselen, men mono bir maqala shıǵaratın bolsam, tek ǵana meniń tanıslarım, meniń auditoriyamdaǵı adamlar kóre aladı. Eger bir maqalaǵa tórt avtor bolatın bolsa, ol tórt adamnıń auditoriyası usı maqalanı oqıydı hám auditoriyanıń sanınıń kóbeyiwine alıp keledi. Sonıń ushın soavtorlardı kóp bolıwı bul zıyan emes, paydalı tárepleri júdá kóp hám oqıytın oqırmanlardıń auditoriyasınıń joqarılawına alıp keledi. Sonı da aytıp ótiw kerek, keyingi 5 jıl dawamında shet elli alımlar menen birge islesiwdi jolǵa qoyıp atır. Kóp professor-oqıtıwshılar birgelikte maqala shıǵarıwǵa háreket etip atır. Álbette, máselen, bir dostımız bolatın bolsa, birgeliktegi súwretlerimizdi kórsek, onıń dos ekenin bilemiz. Ilimiy jámiyette hám eki alım birgelikte maqala shıǵarsa, ol ilimiy jámiyette dos ekenligi, birge islesetin ekenligine bul dálil bolıp esaplanadı. Máselen, meniń soavtorlarım júdá kóp, máselen, 10nan aslam soavtorlarım bar. Bular Qaraqalpaq mámleketlik universitetinen, Úrgensh, Samarqand universitetlerinen, Ukrainadan, odan keyin Gana Respublikasınan bar bir soavtor. Hám de usı taraw boyınsha birge islesiwge háreket etemen basqa alımlar menen birge. Hám de olardıń maqalalarına siltemeler beriwge, birge islesiwge háreket etemen. Sol arqalı ózlerimizdiń H-indeksimizdi kóteriwge háreket etken bolamız. Men oylayman, keleshekte jas aspirantlar, magistrlar ilimiy jumıs islep, ózleriniń maqalalarınıń sanın kóbeytiwge hám onı oqıytın auditoriyanıń keńeyiwine erisedi degen úmittemen. Máselen, 2017-jılda men H-indeksim 0 edi. 2018, 19, mine, da H-indeksim 2 bolǵan, 19-da, 20-da, demek, 3-ke kóterildi, 21-de. Ótken jılǵıdan házirgi dáwirge, máselen, 9 ay dawamında, ótken jıl 12 aydan, házirgi 9 ayda eki ese siltemeler sanı kóbeygen. Bul, álbette, meniń maqalalarım hám kimgedur kerek bolǵan, kimdur paydalanǵan, hám kimdur kórsetpe alǵan, kimdur meniń maqalama pikir jazǵan. Bul da, álbette, jaqsı jaǵday. Men de sonday pikir jazıwǵa háreket etemen. Oylayman, búgingi seminar sizlerge paydalı boladı degen úmittemen. Dıqqatlarıńız ushın raxmet.